Chuzaenghmei nai riu. Invocation tei aphuam riakmei Deacon Minister Club rui na kumna laalou ni the. Hei tang rui kani tei announcement ganv nai khou e. Hei tei rui kani tei offertory prayer tei ni tuang Pastor Reverend Kazin Kamam Kamei, Pastor Kamei rui na kumna laalou ni. Hei tei rui kani tei special number nai khou e, local DIF. Tei rui kani tei scripture reading tei Gaikhwanliu Kamei, Assistant Superintendent Sunday School. Kamei rui na kumna scripture reading tei laalou ni. Hei kumna, hei tei rui kani tei kumna gaychamv tei lou ni the. Na rui padat nimei tu khang rui na, ndai tu khou, 107, we three, Kings of Corinth are ni. Ravguangc, ni ta daina tu e, kumna ganv gaymei chuzaenghmei, aniu guay khang rui gualou twmei Ravguangc ta, reyliang khou Poubauhmei Ravguangc ta ni the. Khatni Ravguangc le nang rui nzianlouna, kakan kum 2020 kum tei, khatni kum, khatni na, January, February, ngai ni sini, ngai chui ni na, how khou sumna nang kha khou tu khang rui, Christmas kaipouc, ringhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu zanc khou nai twmei kha khou. Amen. Kum san ba nai thuy mak ge tei the, offertory prayer tei ni tuang pastor, na hong na kan tho. Tingpu kandih dammei, kauh ningsingmeipu Jehovah Ravguangc, nang rui nang na khou kalu akhatnamei kandihmei paan khang tiguangloumei khang ta lungning sing rui thuanc kuna kang daw e. Akhatnimei tuang phuamling tuang aluh nunc, aluh ganv nunc, zikzei nunc, ringcrui kaguay ni, he Ravguangc nang rui ni maansei swmei khang, kaina pualoumei tuang khumai khang guanglou nang sei. Ravguangc nang tuang latkaeng king khang nang tuang lungkang gaymei sa sw tuang guangloumei ganv khou, kaniw baan ra gu makna, Ravguangc le nang rui aniu guay ta daina nzianlou ding e twmei khou, kamei kamei ngammei khou Ravguangc Jisu nang khang tiipatlouna bam e. Amen. Asei Matthew na khang paklou nimei Bible bam rui Ephesi 2 tuang 12. Ephesimei 2 tuang 12. Latpy ruina Khrista khou akhatna sw the. Mi dauc tei nangniw Khrista ta thay mak guang puat e. Israelmei pang khou kazauh mak guang puat e. Khatni Ravguangc rui latryan swna nriatloumei tei laa khang nangniw dam makna, mi mbaanv khou rigunmei ni mak, Ravguangc ta ni thay mak twna bam puat e. Ephesimei 2 tuang 12. Meic madiuna khou Jisu Khrista paloumei tuang chuzaenghmei tei naimei sw diu. Neihla bam dai. Thuanc ku e. Reymei khou Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei khou atuang pastor nunc, atuang deacon nunc, akhatnina kabammei thangc rui guangmei, bulayna, Namching khou rui guangmei, apou, sei Christmas sw chap ta re. Nangniw thay khang e, alauna thay mak khang e, apou, apoubi. Khatnina Nagaland thangc rui kaimei champu Sisingpu, kamei ni guanglou tangna bam e. Ravguangc ta thuanc ku e. Ina bam bagaymei, alu ganv nunc, khatni kathau katu swmei nunc, ina alu nunc, kapak kazak kazak ruina sei Christmas khang khatni 90 years tuang celebration khang guangna bammei nunc, akhatni pumleng khou bammei, nzianmei, ai chakhwang swmei, kathau katu swmei, ravpui ravpu swmei nunc, apui nunc, apei nunc, akhatni chana puna patok ma swmei, sangnei panei swmei nunc, ana nunc guay thiu, akai nunc guay thiu, kaguayna ta, ai, akai, kaikhunmei, akhatnina atuang Town Baptist Church Bekthang rui neihlamei Christmas tei meic guayna khang tiilou e. Jerusalemmei nunc, zauclo, nangniw guangc tei guang khou the. Kamei ringh ngamna guang khou the, tiki niamna gada khou tuangna guang the. Gada louna khou tuangna guang the, ringhpouc rui sa the. Ai rui rih tuang gari guay Israel khou rui laa ganv puni e. Khatni Jerusalem khou rui takuan guay laa ganv puni e. Rihbam khou sinmei saupai guay sw kasi ngam puni e. Nang tuang, nang guang rui zanc nunc ta tii nchu zaeng ngam puni e. Kamei rui duipui khou rui, duipui Euphrates duriang khou rui kandih luaimei nganv sin puni e. Nthanmei Ravguangc tuang latkaeng ganv khou rui Ravguangc swmei na tiiloumei sw diu. Zakaria tuang chapter 19, verse 10 and verse 9 and 10. Mei na pi mung kai tara khou kum tan nai khou. Zarinmei, ringhmei, Ravguangc Poubauhmei Jehova, nang Nac Pou Jisu Khrista ta kandih ram khou maansei na swna lungcguangloumei tuang ai dai, tingkum singnei u thangc tei pualou kamei tuang suaihiam tei aniu khang tiilou dana sei ni. He ringhmei Ravguangc, nang phaan babangc khou, nang tuang nthanmei tuang kaibangc khou aniu guangna bam e. Ringhpouc nang ta daina thun ku e. Takaimei tuang tingkum 2020 khou tei, mi tuang COVID-19 rui kabam khou thuina khou, Poubauhmei nang pualoumei tuang ai dai tei aniu ngai sw ngam mak sini sei kum 2021 khou e. Poubauhmei nang rui zialou dana tingkum singnei u thangc tei Poubauhmei Jisu Khrista pualou chang ning the twmei Ravguangc tuang Bible khou tiiloumei tuang latkaeng tei aniu share sw dana bam khang tuang khuay tei Poubauhmei Khrista rui khou sa ni khou hei mi tu charynmei tuang the. Israel kandih khou khatni mi tuang khou Ravguangc pum puni tw bammei tu Ravguangc na pum puni kiu le Ravguangc the twna kamei nu khou tei rui na pak dana kaniw maansei guay ta kau ta. Kumna mi nunc tei Poubauhmei Khrista rui na Zentelmei nunc guay khang kirou makmei zaeng kaikhammei lam patlou tuang the twna sa. Zenmei nunc guay Poubauhmei Jisu Khrista rui na guangmei na charynna mi tuang Samariamei khang lam patlou bammei tu thau khang cho ke aniu guayna khang lam patlou khang kalam thu aniu kan aniu thu kirou makmei zaeng rui na aniu hei Ravguangc mei na sw tau khang Judges tuang khou tei aniu rui zauc tei chapter ruhna padeih khou verse kathumh khou tei zauc tei the. Samson rui na kapui kane kapui ra sa e, apa le, ama le, anow a Timnamei lu ta tiilou o ta samei khou kapu rui sa e, abang, nang Timnamei lu ta kam e. Timnamei thu Zentelmei de, girou makmei za de, ravchap ta makmei za de, ravmaengc kaloumei za de, lungphumei za de, latsaramei za de, gay makmei za de, nang mi tei kaw e thei, nang Ravguangc kaw thei, nang thei puni e, nang kaw puni e sa. Kum ki, Samson rui sa e, apa le, ama le, ai Timnamei tinapui tei nzian e, Delilah twna kawmei ta ai nzian e, anow khang la ni de, la mak the nunc gay tw sa, gay the na kapui kane kapui guay. Kana rui na, nuh ti mak thu gay thena kai, kanow khang thalou la tuang the sa. Kum ki, mi khou tei rui na, Samson, taliangmei, Israelmei tuang kaipouc gu rui lou bam khou tei, kanow Timnamei lu Delilah ta kaw, kamei thei, kalam thu Zentelmei lu girou makmei, ravchap ta makmei lu ta kawloupui zaeng khou rui na, kamei thei tuang the na Bible khou sa. Zenmei nunc guay, aniu hei mi kummei za tei bam tuang the na kum sa. Aniu girou makmei za, Israelmei nac nunc guay rui na, aniu ti hei girou makmei za, khatni na phumei za, latsaramei za, kahow twmei za, zang twmei za, zei zang zei twmei za tei na Israelmei nac nunc guay rui tiilou kei bam tuang the na kum sa. Zenmei nunc guay, kummei sa ki, Pentecost nungc tei Peter rui na, lunghlaic tho, twna kamei rui sa khou, pamei nac nunc, phumei nunc, gay makmei nunc, nangniw Poubauhmei Khrista khou lunghlaic guang tho twna mi nungc tei Peter rui samdukna ranna salou tuang the sa. Mi nungc tei rui Christian sw bam e, singthumh Christian sw tuang e. Zentelmei ni mi nunc guay tei Christian sw the, baptize sw bam the. Zenmei nunc guay kakham laalou ki, mi ta ni kakham laalou the. Peter rui na Cornelius kai khou kamei ta khou bam ganv tei, Europe mei kai khou kamei Simon kai khou dungc bammei ganv tei rui na, kai kau khou na kamei kalum bammei ganv tei rui na, tingkauh thangc rui na, tunu phangmei tuang puat rui kummei, hei khou na ta, tabui cho, gut thokmei, tanamei puat rui na kakhou tikei twna kamei ravruimei bam tei, as Poubauhmei, mi thu abung damei sw ai tunu guay na sa, kamei sa tikuay na gut thok Poubauhmei. Ai rui na tii kanmei guay tei, tunu bammei khat si mak ge, tunu guay twna Poubauhmei saloumei tei tabui sw tin cho ke, nang Zentelmei bam khou tana Ravguangc tuang lat ta sanduk tu tei tiilou. Zentelmei Cornelius, Greekmeipu, Gentilemeipu, Ravguangc ta thay makmeipu, heipu kai khou ruina maansei thau guang the sa. Heikumna mi khou, Peter kai khou, Peter bam bammei tu e, hei khou ruina, guyi nuhmei kai khou bammei ta khou cho twna sa mak khou kamei bammei twna kai khou na kai bam mak kha, guang o, akai khou khou rui, riki ruina guang na ta khou bammei, guang salou mak kha. Mi nunc ta rui guangmei ganv khou, hei kai khou bammei guay, kakai khou kum guay ta Christian sw tuang the, Poubauhmei sw ta laalou tuang the na sa. Nzianmei nunc guay, aniu sangaymei ding e, kumna khou rui aniu Christian sw tuang the. Mi rui na mei, aniu rui na, Ravguangc tuang suaihiam laatowmei, Christian sw datmei, sa sw datmei, aniu tuang hope guang namei kiu, Acts tuang 15 khou tei zauc ni tho. Acts tuang Tanrui tuang 15 khou tei, rui na khat khou tei pak khe. Antioch khou, Gentilemei nunc guay, Antioch nam tei, Gentilemei nam the. Hei khou rui na, aniu kummei nam the ni kum sa e. Hei khou tei, Paul kanei, rui na Barnabas kanei rui na, guangna sandukmei ganv tei, Christian sw pak khe the ni sa e. Christian sw pakmei ganv khou, Jerusalem thangc rui kaina, Jews mei nunc kazanc rui kaina, kaniw guay ta kaina, Jews tei, hei, Gentilemei, nang tu suina, nangniw Christian sw bam tu, nangniw Jisu tuang ravchaptat mak ge, Jisu tuang ravchap thu, nthanmei nunc khang de. Ravguangc rui kapahloumei zat khang de. Nangniw kummei, Gentilemei, phuammei, giruk makmei, hei khou rui na, kaguang ring, gaylui rui na, pamei tuang zanc twmei, akhatni khou rui na, pamei tuang zay twmei, nangniw Christian sw mak ge twna sa. Kaniw guay tei frustrate swna, kum khwan cho twna, Jisu ta laalouna bammei tei, kaniw bam bam tuang the ni sa. Paul rui na, Barnabas kaniw guay tei, kum ti thu, Jerusalem tuang council khou, Jerusalem tuang church daihmei khou, gang kho twna, kaniw guay tei gang tuang the ni kum sa. Kaniw guay tei gang rui na, kaphianmei ganv tei, guay na kaphian the, kaphian khou tei, Peter rui sa e, hei nunc guay ta rui, Gentilemei Christian sw mak ge, Jisu tuang ravchaptat mak ge twna, Jerusalem khou bammei nunc guay ta na, blame sw the, kumna maran ti ta accuse sw the, kumna akumhmei tei, kaniw Christian sw tho twna, kaniw kaphian kumna ta Peter rui sa e, Poubauhmei rui na, ai tanmei ganv khou, kumna kanmei rui na, Bumaengh rui na, inspire swna, Gentilemei rui Christian sw the, kumna baptize sw the, mathang, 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 kum pary tei kumna. Kumna khou, Poubauhmei Jisu Khrista kaina, James na kaw bam khou tei, James na hei rui sa bam khou tei, mi ganv khou tei, elders, ganv thak swna, Jerusalem tuang ravkai, kumna khou the ni sa e. Mi kiu thu pastor, kamei pastor swna bam khou the ni sa e. Pastor swna bam khou tei, gay the, kum ti thu, aniu guay latdanv kailou khou, sai khou thauna, Gentilemei nunc guay, Christian sw kan ni tho, kaniw nina, kaniw laa kan ni tho. Kumna cho tiki, unless, kaniw guay hei, giruk mak ge tei thu, nuh mak ge twmei, kasak kai na tei, giruk mak kan ni tho, twna, kaniw rui latdanv kailou tuang the ni kum sa e. Kaniw rui na, latdanv kailou mak ge thu, kumna kailou o, tiki, chapter, Tanrui tuang chapter 15, verse 13 khou rui, 15 tei, zauc ti tho. James, brothers of Jesus, pastor of the Jerusalem, declare, Gentile were not under the law. Kumna, Israelmei tuang, Jewsmei tuang, Moses tuang law ta rui na, kaniw ta karatna bammei tei, gulu mana bammei tei, kakham tei laalou bammei tei, sword rui na karai kumna bammei tei, sai khou rui na, lat palou the. Declare swlou the. Aniu sai Christian sw tuang bam ni, sai 90 years Christian sw tuang bam e, tingkum rescue Christian sw tuang bam e kiu, mi nunc tei declare swlou bam tu, aniu sw tuang bam ni. Thungc ku e, kumna tu tuang puni zay thau nunc guay tei kumna zay thau o, kumna meic pu ni, ai, tuang panty khou, sai ai lungcna bammei hei, Ravguangc ai lungcna bam tei, kumna zay kandih tuang phuammei khou ai lungcna bam tei, ai sai ai tandat la ni the, twna, sai hei, meic pu nunc guay ni, meic pui nunc guay ni, thau thau, twna ganv nunc guay ni, ning bammei nai thei, nangniw guay ni bam zay thau lou e, kalam tu sai hei Ravguangc khou ni tuang panty hei, resurrender swlou dana, ai tuang panty hei, kumna lungc bam tuang e, ai hei Ravguangc ta than cham mana, ai Ravguangc kanei kak khou ai than cham lungc bam tuang e, Ravguangc le nang kata guloumei pu, kaloumei pu e twna, ai lungc e, sai khou rui, atuang baanv tuang panty khou, ai ningna bammei, karam, tana bammei, paap tuang gay makmei tuang, mphum tanamei tuang, lungning khe ni, naina bam guay, ai ni gay ngammei the kumna, sai thu Ravguangc na khang, ai rui tanmei atuang panty khou lui lungc guay tei, Ravguangc na khang suk tuang panty khou tei ravchap tam lou, ai ni lungc ni the twmei, sai ninglou guay tei bam zay thau e, heikumna Ravguangc ta thungc ku rui bam khou, heikumna, thei, mi tuang crown, pirun daihmei twna khang ai ti khang the twna, Ravguangc salou tuang latkaeng tei, mi guayna, mi tuang suaihiam tei, mi guayna taw sw kan ni o, mi guayna parou sw mei charo, mi guayna mata khat rou mi guayna khou, nangniw, mi guayna tuang, kara, kara na kamei rui ni surrender swlou khou, Ravguangc commit swlou khou, kumna Ravguangc khou suaihiam nei khou, guayna kalum khou. Hallelujah, praise the Lord. Kummei tei ma, thuanc ku ni the, twmei se Ravguangc. Aniu tuang preacher rui na kuloumei, nang lat tingkim kapumei nai khou, nang kadauloumei ganv khou na, Poubauhmei Bumaengh aniu rui nang khou malanna guangmei hei aniu khou lelou the. Thuanc ku de guay, nang hymdaihmei khang sw kan tho. Kumna katuang katuang paap khou, katuang katuang kheiliak khou commit sw dat lana nang khang, Poubauhmei, malanna guang datmei kaguayna guay nang suaihiam tiilou tho. Kan kaniw panty khou Poubauhmei, nang khou bam lana nang khou rui gaymei ta lat tuang sw kan tho. Asei Christmas tuang tingmik khou, hei tuang tisan hei nang guang mak san kaniw lungning khou, Poubauhmei Bumaengh Nthanmei paan rui na dingam khang suaihiamlou tho. Ringhmei Ravguangc Pou Jisu Khrista zanc khou hei guay hei kalumna thuanc kuna kan ni the. Amen. Thau rui na, chui na lau na, ai na thu the, khang ni, khatni kakai na khang ni, tuang kunmei tuang suaihiam nai na sw ni tho, tuang sa lau ni tuang e. Mei nunc rui kum thala dat puni khang khou rui silou dat pui tuang e. Ravguangc aniu tuang panty guay Ravguangc na khou silou kan khou tei, guayna lam khou tei pu nunc rui daw bam mak ta thun pui tuang the. Daw tuang service khang thu aniu duan guay the, duan guay luailou the, ku le, kum ki sei timei khou, takaina bam tuang guay, program guay khou zing bam kan takai mak khou, ringhpouc nunc rui na aniu guay ta nunc rui na khaloumei tei tiilou pui tuang, Ravguangc na khou aniu guay na tuang the. Daw thu, Ravguangc tuang, nang ta kaloumei tuang bam khou rui aniu padat kan sini, Pu Ravguangc Jehovah tuang suaihiam, aniu ta thuam khou Ravguangc na Pu Khrista tuang zauzian, khatni Bumaengh Nthanmei tei rui, daw kan dik san zang, mei na kata ta, lam pui khang, Poubauhmei Khrista tuang